Pemirsa Gatra TV, Anda masih menyaksikan Gatra terkini bersama saya Vivi Megalinda. Diterjang angin kencang, belasan pohon tumbang di Padang. Selama 3 hari berturut-turut, angin kencang melanda sejumlah daerah di Sumatera Barat, khususnya di Kota Padang. Angin kencang yang terjadi sejak Kamis hingga Sabtu lalu mengakibatkan belasan pohon tumbang di berbagai titik di kota setempat. Kepala Seksi Kedaruratan BPBD Kota Padang, Sutan Hendra, menyebutkan ada 13 pohon tumbang yang diakibatkan angin kencang tersebut. Belasan titik itu tersebar di Kecamatan Nanggolo, Padang Barat, Padang Timur, Pauh, Koto Tangah, dan Padang Selatan. Kepala Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG, Stasiun Meteorologi Minangkabau, Sakimin, mengamati fenomena angin kencang ini sudah berlangsung selama 3 hari, terutama di bagian Bukit Barisan. Kendati angin kencang terjadi diiringi cuaca cerah, namun kecepatan angin mencapai 30 knot atau 5-60 km per jam. Dari Padang, Wahyu Saputra melaporkan.